Ungil tutau e Janice, kmal mesaul, e te mesaul a rebek el chad el kuk mla on a radio er tir me a TV er tir, e omes er tia el program, e ng odak er a Mudelong a mla er ngii a chelsengul e ng mla er a kemeldiil, me ng kmal di ungil, ak kmal dmeu a renguk el kuk open er tia el program er tirkang, me ak di open er ngii e mas a ngklel a ikal organizations el ngii a involve, e Janice, e merekong e tir a bai take over le te kmal medengelii a chelsel tia el tekoi, e ng di ngak a ko el ta el krengesii tia el sersed. Sex education. Me tirka kid el uluuchais er ngak me ak kmal ungil a renguk e kmal ngeltengat el kuk mo medengelterir me tia el loruul er ngii. Me aike el kombalii el kora involve, actually ng kombalii, me a oumesingd er ngii a kmal di non-profit organizations, me kede kmal mereng a sulir, me ak mo mas a ngklir, ng ngar er ngii a Taiwan ICDF, me a Rotary Club of Palau, me a Bureau of Agriculture, el kuk part er a public sector, government, me a tia el Koror State Solid Waste Management, Belau Wellness Center Inc., Omengusel a Ungil Klechad, Belau Wellness Center Inc., a Palau High School, ngar er ngii a rengalek er a skuul, me a Palau Community College, ngar er ngii a ta er tirka el guest el ngii a other sei kid el kuk omtechei er sel program, ngar er ngii a The Will to Live, The Will a rengum, el dirrek el kmal oldubech aika el ungil program, me ngar er ngii sel PAIR, Pacific Academic Institute for Research. Aika kid a ngklel aike el organizations el mla mo dmak e oba kltarreng e mektebechii tia el mengasireng e kmal ungil program el kirir a rechad er Belau me a tokubets a rengelekel Belau el mekekerei el chad el mo er ngii er chelecha el summer. SERSED. SERSED, SERSED, ng di tia mera er ngii a leko sex education. Me ng kmal di odak el teblong, me ak kmal mereng a sulir. We rock, man. Me lak mo olengit er tir me te ko bai omuchel er tir el, ng diak domuchel er a, kede omuchel er a Felix. Me a problem er kot el meliuekl e introduce themselves e bo louchais el uase tiang kmal ngerang tia el SERSED. Me ak kmal mesaul e Irene, e kmal ungil tutau e mla medusus me ng diak bo kulkosus, a ki di mle ikel sus er kemam el chisois er a ikel sus el mla medung. Engdi ak kmal dmeu a renguk el ngar tia el er chelecha el sils el obengterir tirka el chad el ki mlei. E ngak a ngklek a Felix Sengebau, e ngak a extension agent er a Palau Community College Cooperative and Research Extension. Se kede di kedeb el ngklel a PCCCRE. Tia el ki bo moruul er ngii er chelecha el sils, me a lechub e ng chelecha el taem el me tuobed el mei er a buai el me mesaod er tia el program el mo er ngii. Tia el SERSED, el Sex Education. A ua el sei, a ua el bo el team er sel ki moktek el ki bo moruul er ngii el mo er a rengalek er a skuul er chelechang. Chelecha el rak a ki di lumdasu el kmo se me de ngititir a rengalek er a skuul el mei er aika el betok el me tuobed el mei er a buai, e bo dolasem el mekera dongususeu er tir el kmo se de delemii a kall, e dotekau el mekerulir el mo klou, el sebechel ngii el kall el me dousbech er ngii er a delengchekled me a family er kid, e dirrek el mo improve er tia el kmal klou el wellness er a beluu er a Belau. Me di bo knguu el uaisei e knguu el mo kuidii a Mike el mo mesa Pearl, me le kora, me a lechub e knguu el mesa Bachat, me le kora mo smodii sei kid el uchelel a program er tir a rechad er a Koror State a mengetmokl er ngii. All right. Kmal mesaul e Felix, kmal mesaul e Auntie Irene, e kmal ungil tutau el mo er. Auntie, auntie. Oh, yeah. Kmal ungil tutau el mo er a listeners, e kemam a di medengelekak, ak blechoel mei e mesaod a kuk tekoi er a rua komi me a ngerang. Ng di ng kuk ngar er ngii sel part er a obis er kid er a Koror State Solid Waste Management Office el kuk deal with agriculture. E a rechad er a chelsel a beluu er Oreor a medengelii tiang, me a tirka er a Irene me ng dirrek el kmal mla mo betok el mei er ngii, a ki blechoel mesaod er sel Urban Growers Project, sel ki mera el identify tirke el kuk kora vulnerable el el delengchokl, me a lechub e ng ikel vulnerable el basio el affected by climate change. E try el osiik el kmo se ng ngera el kuk part er a agriculture a sebechir el utilize er ngii er a rechad me ng mo ngar er ngii a telemelir me a kelir me a kuk el sebechel el ng mo makit. Osisiu el taem e meketeketang el doruul er tia el project, e a mo er ngii a 6 years el doruul er ngii. E ki kmal mlo ngeltengat er chelecha el rak el Pearl, through a Palau Wellness a kora mlei me ng sei a mle one er a component el missing. Me kora kede kuk incorporate er ngii el merous el mo er tirke el kuk ua el kora ngar er ngii a chelitechut er tir, osisiu el taem e tirke el ngalek el ngar er a skuul dirrek el ousbech er tia kid el tekoi er a kuk sers. Me ak kora di nguu el mo er sei kid e kom kmal mesaul e a bo el kora ngar er ngii a question e kid el program. You introduce yourself so I can sum it up. Alii, me a ungil tutau, e a ngklek a Maringa Faimau, and basically I'm just here along with the crews to, you know, reach out to younger kids and try to have them, you know, cooperate with us and join into our Sers Ed camp, summer camp. So, ngkang el Mari, intern er a Belau Wellness Center, the Will to Live Foundation, PAIR, Pacific Academic. So, ngkang a imis el morets el ngalek, ka mesang, ngkang a backbone er tia el program, le ngkang a remuul a rokui, me a schedule er, e odaktak a rokui el tekoi e Irene. So, tia el program a diak el beches el program. Ng di ng beches a idea el mo dmak, e omekeroul er a beches el energy. So, tekoi er a ngebard e Irene, we need to find a new synergy. Synergy. Uaisei. To look at how Palauans can improve their wellness and health. Le tia kid, aike el bilas a Irene er aike el rokui el agency, orreked er a aike el process el uchul a chad el kiei er a Belau, me a chad el kiei er a Belau, me a suum ng chad er a Belau el kiei er a Belau, a lebo lorutech er ngii, e ng sebechel el ngmasech a status er a health er ngii, me ng ngar er a kekerei el mo er a klou, me a ngar er a obliil el mo er a community. So, sei kid a beches el synergy el ki mo omes er ngii, le bebil a taem me kede meruul a urered, e silo, kuk ngar sei, me a kuk ngar tiang, e tirkang a imis el morets, le tirkang a olab el expert, le a policy a kmo ng ngar ker, ngar bab, di du a ngar er tirka kid el ngar er a ua Bachat, me a ua Felix er a CRE, a Bachat a ngar er a Koror State, e a ta er a dibus a Dalton, el ngar er a Palau High School el obtiterir a rengalek el ousers e ouum e omekar a rengalek, me a ta er a dibus a Terebkul Tellei, el ngike el expertise er ngii er a dellomel me a charm me a rokui a udirkork. Ngar er ngii er a Terebkul. Oi, temam el sils. Aika kid el expertise a kired el osiik a rolel e ng tuobed. E mo dmak, e urrengelii a chimo el ngalek el uase sel duch ng mekerang a lsubii, e bo lecheroid er a alcohol me a drugs, e bo lsebechel el medengelii el uase tia kid a kuruul er ngii, kurutech er ngii, e ng sebechek el omekar a delengcheklek, ng sebechel a bedengek el nguu a ungil iasai, ng ungil odoim, me ng mo mesisiich a bedengek, me ng diak bo ksukal, me a diak bo high blood, me a diak bo ktelaol, me a diak bo drug addicts er a in the future. E tiang a klou el component er ngii, a sel olberedel a ureor er a Irene, a ngar er a PCC, CRE. Uaisei. E a rokui el tekoi el ki bo morutech er chelecha el mera el mei el summer, a di mo ngar er ngii sel telengtengil a omesuub el uase ngera sel ungil er a rechad er a Belau, me a rengalek er a Belau, e mekerang a dorech er sel kuk mo next year. Me kede mo suubii el olab a scientific data, e tirka kid el ua Mirangka me a chimomam. Er aika kid el, ngkang a diak di el intern, ngkang a mesuub el mo nurse. Oi, me a ungil. Oi. Me ng kuk di ngar tia el olengull, le ng ngar er ngii a COVID er a beluulechad, e ng di ngkang a mesuub el mo nurse. Me tirka kid a dosiik er tir el mei, kede oldak aika el rokui el duch. A dirrek el ngar er ngii el project before a camp a ngar er ngii a sel cooking class. Aika el rokui el tekoi el ki mo omekedong, tirka kid el chad a riruul, meskid a ngak el local. Ng betok el taem el kureor e a rechad a se, e bo donga local food, e tir a nguu tia el local, me local, me ng local a kall. LOKLL. Yes. LOKALL. Kall el tekoi er a Belau. Kall el tekoi er a Belau. Me ng odoim, me a ongraol, me a rodech, le aika el rokui a kired el di omekeroul. A tia el sers e diak el belkul el uasei ng tia sers el chutem e bo msibur. Ng dirrek el sers el sebechel ngar er a kboub. E le ng urban gardening, sebechel sers el olab a ralm, el hydroponics, sebechel sers el er a ngikel, me a kim, me a sers a diak el di belkul el uasei ng tia el sers er a diokang me bo msibur. Ai, a sers el tekoi a blil a basio el debo er ngii omekeroul a keled el ungil er a bedenged el kmal subedemiu. Me a sebechir el mekeroul a one el spam. Me a diak el sebechir el mekeroul a one el spam, le sel omenguu a one el spam, e ng a kirel a bachat el mengedmokl er sel bedel. Me tia el program a odektak el rokui, e ki obechii. Me ng, aki mengemedaol er kemiu, me ak nguu el mesa a Mari me ng ouchais a ikel dates er a pre-camp, me a camp, e mekerang e bo mregister, e mekerang e bo er a Facebook, e aikakid a diak msal meduch, e bo merek e de nguu el mesa. E uchei er a lebong e Pearl, ak kmal di soak el olsiich er sel mdilii el uasei ng synergy. Le chelecha tia el synergy kot el ungil tekoi, el tekoi er a Merikel. E sel denguu el kuk mo tekoi er a Belau me tirke el orrenges, kom mla odak a telengtengil a bek el bedengel a kmal mera el ungil tekoi, e ng kmal mo dmak el ta el merael el ta moktek er ngii. Sei kid me ng kmal, kom kmal mesaul. Ka mo ko bo msodii a Serset. Okay, so for the sel pre-camp el Serset cooking class, a kuk, it's gonna be held er a May 26 el mo er a May 27. It's gonna start at 9 a.m. el mo 4 p.m. Registration, aikel form, me a consent form, a mo, either, they're gonna be at the PCC CRE office. You can find it next to the WIOA office. And we also have a Facebook page. So just search up Serset, and then you can find it there. Registration, the electronic form, me ng ngar sei, me ng if you wanna have your kids join the pre-camp and the upcoming summer camp, then just have them come and register. Sulang. A le dik sodii se, dik se, el kong, sel pre-camp el cooking local, el sponsor er ngii el dirrek a Rotary. So a Rotary sponsor sei kid el pre-camp. A uchul a ki partner a Rotary. A Rotary er Belau a meliuekl er Belau el meruul a park er a rengalek. Me te ngar sel ta er a telengtengil a omengetmeklel a bedengel a chad me a deuil a rengul. Me sekum kede osisecheklii a, me kede mo mei aika el rokui, me kede nguu a ngalek el mei, e ng osisecheklii a klou el chad, le ng mechusukal, or ng sukal. Me a uchul me ng high blood, or ng ngar er a bab a cholesterol, ng ngar er ngii a rektel NCD. E kede nguu a ngalek er a Palau High School, ngelekel a Dalton, el Dalton olsisechakl er tir, el dolemii, e nguu el mei e kuk er ngii, e a klou el chad a menga er ngii, e a Rotary part er tia el sponsor er ngii, le te omekedechor a park. Me sekum ke mesa chad el meliuekl er tia kid el space, e a ngalek a tilobed er a blai, e mo er a skuul, e subii el melalem, e harvest, e subii el kuk, e nguu el mesa parent, me ng osisecheklii a parent, e sei, a donga, kuk tia kid a teletelel a donga napa. El mekerang el diak el sal uldirkork er a cheluch me a mekerang a doruul er a malk, me ng ngar er ngii a healthier cooking techniques. E a Rotary sponsor, e te uase, me a obo merek el dinner, e mnguu a ngelekem e mwok el mo er a park el oilil, e mo mes er ngii, me enjoy, me kede mengetmokl er tia el beluu el omekeroul er ngii, el mo er ngii a leisure living, kede mo, sel debekiis a tutau, e a rengeleked a feel kldmokl, me me a rechad er a blid, ng ngar er ngii a park el debo er ngii, e dengchokl e ungil a rengud. Le sei kid a ultimate er a tekoi er aika el ureor, el ke mo happy. So, ke mo happy. So, a end product a wellness er kau. E sel ngar er ngii a wellness er kau, e ke mera el happy, happy, happy. Ak kmal obengkel a Pearl er se, Janice, le health more than wealth. Yes. A kuk lebetok a ngera er kau, el mekngit a health er kau, e ng kmal mera el chelebuul tekoi. Tia el bla msodii, Pearl, a kora ulecholt er tia el flyer er kemiu el uase sel local el cooking class a te mo mesuub a healthy recipes. Yes. Yes. And cooking with Palau High School agriculture students. Turn fresh goods into a star meal. Yes. Yeah, yeah. Yeah. Me ng locha tela a rekrir e Felix a tirka el sebechir el ko register? Age el ki bla open er ngii a kmo se me denguu er a 14 el mo 18. Sei a kora age er a rengalek el ngar er a high school. E me di kluut el mo dochel a ikel tekoi el dilu, Pearl. Aki mle focus er a rengalek er a high school, e Irene, le kede omdasu me se a dosisechakl a rengalek er a high school, e ngka a ua el bo el di el boi er tia el tekoi el mo er a rechad er a beluu. I see. Me ng instead er te mla mo er a rengrir a orange er ngak e omes er a medad. Me ng a kumdasu e tia kid a techall el denguu el mesterir a rengalek er a skuul. Me a ungil. E tia el teletael el me kluut el mo smodii sel tekoi er a kuk omelemel a dellomel e ng a kora meketeketang el ngar er ngii. A style el ki bo moruul er ngii el mo melalem er a basio a guerrilla style, guerrilla farming. Tia a mlo kdubech er a Cuba. Me ng, ia, guerrilla el art. Guerrilla el teletelel a omelalem el dellomel. Ia, me ng belkul a me ng mase me a tekoi el sers el ki bo moruul er ngii a doesn't matter your environment. Omkiei er a sment el blai, aki ko rullii a blim er a, I mean, a sersem er sei kid el sment el blai. Le ng sebechel a sers el diak el di el horizontal, le ng sebechel vertical. Me aika betok el ungil uldasu el kemam a melasem el ngoititerir a rengalek er a high school mei. Le tia techall el ngalek er a high school a sebechel subii tia el tekoi. Maybe ng diak el realize er ngii er chelecha el taem, ng di sel lorael el meklou, e ng mo mokdubech er a rengul el mo sebechel. Le ng kid a medengei, a beluad a kede import a kmeed el 80%. 80% er a kall. Me a ngerchelam er chelechang a kmo se mekera dosisechakl a ngalek el rellii a kekerei el delmerab er a sers er a kall er a kmeed er a blai. E de bo lsebeched el nguu sei kid el kall el ungil rodech el dubech el iasai, el nguu el osisiu er a uum e dosisechakl a ngalek el kuk er ngii, el tia a mo kall el mo klungiolel a bedengir a tirke el chad er sei kid el family, me a tonari el dirrek el domerek er tia el ikang. E sel kot el klou a ultutelel, sel ultimate goal er kid a wellness er a beluu, a rechad er a beluu er a Belau. Sei a kmal, sei a kumdasu e sei a kot el klou a ultutelel. Le ng kid a medengei. Tia di kteling, di maybe off the record. Te di oumesingd el chad el menga healthy el kall a ngar er ngii a ududir. Se fact. Me kid a melasem me se mekerang a lsebeched el mo er ngike el kot el vulnerable el ngar er a society er kid, te delmii a kall ngike el chad el sebechel tirke el mo. Sulang. Kmal mera el tekoi e Felix, ng diak di el Belau, ng beluulechad el rokir a uaisei. A re ngar er ngii a ududir a kora kmal menga ikel ungil. Me kom mera el mesaul er tia el program e Pearl, le tia ngosuir a Belau el rokir. E mera el tekoi sel domuchel er a rengalek. Ak dirrek el kmal soak a kuk bo msodii sei kid el part el uase bo lak di domechar a consume e domkesbas. Le ng kmal mo meringel a urerir a rua bechad. E ngii a medengelkak el di betok a demand er ngak sel call. E ak oeas me a mkeskelam me a mkerang. Oi, me ng kmal, me ka kuk. Kmal mesaul e Ate Irene, e ng di ua ikel lolekoi Felix. Aike kid el dilu Felix, e kemam a kuk mo er sel side er sei kid el kuk sustainability me er a environment me a 3R. Oi, me ng locha sebeched el osisecheklii a ngalek el rullii a sers me a ngerang, ng di kuk bo lengar er ngii a besbesil me a derengel a rua llel a diokang me a ngerang e ng kirel ngike el ngalek el mo meduch el utilize aikei. Me a llel a diokang a sebeched el nguu el me turn er ngii el mo compost, e a komi a mla mo er ngii a ikel bek el bedengel a tekoi er a recycling me kede kuk mei a plastic a sebeched el mei el oterau, or kede aki eko mei, kede remuul el mo cheluch. Osisiu el taem e ng diak di ikei kid el, le tia uchul me ng sersed a kirel encompass er sel rokir el circular economy, a ngalek a dirrek el mo meduch el mla se, ak kutmeklii tiang, ak diak di for my own self, ng dirrek el kirel a community, ultimately, kede maintain er tia el pristine paradise Palau. Ng kadi ikei kid ak tung e. O, ika bong e Pearl e tia el sersed a mera el kom le mo smiich a renguk er ngii, tekoi. O, oi. Smiich, sel Friday smiich. E tia kot el, this is, tia ta er a kot el exciting el ureor el ak dmu er ngii, le tirka el chad el oureor er ngii, tirka el dengchokl er tia el tebel a have the new energy el ki semeriar el oldubech er sei kid el agenda. Le ng kired el odak el rokui. Sel mo mechir a blil a komi, a ngike el chad, sekum ke menga er a wellness er kau. Sekum ke menga er a kall el ngar er a chelsel a bead, me a ngar er a chelsel a tutu, e mla er a diall, mla er a kmo ngker el mei, e ng kekerei a eou er ngii. Me a lechub e ng diak a eou er ngii. E sel mnguu, e ke kuk a mechar er ngii, e kora mei me mengedmokl er ngii, oltuu er ngii er a ice box, ke mekerang er ngii, e ng di ngar er ngii a basbesil. Me sel mo er aika kid el rameng, me a diak a rameng el ngar er a llel a tub. Ai, a kora kerebou el ngar er a soal, aika kid, e ng mo er ngii sei kid el basbesil, e ng mo er tirke kid e te kuk mengedmokl er ngii, e ng kuk a mesaod er sei kid el environmental protection. I see. E ngak a nguu el mei er a uchei er a lebo er a environmental protection. Me de nguu er a human health protection. I see. Me mosisechekl a chimo el obliil el dolmii a iasai me a rodech, e mo kerulii a kim, ng ngikel, ng malk, e le aika di tekoi er a sers. E mkelii. E ng diak a basbesil. El mlo er ngii a ulengall, e me a derengel a ikel keskelel a iasai, e mngai el kudmokl el mo koias. Sel lolekoi er ngii a bachad. E ng di kau el chad a ouedikel a bedengem el kirel a kelem. Me ke already ke exercise. E diak a chad el dolmii a napa, e rengul er a delmelel. Le ng mo bek el sils el obekiis, e dmeu a rengum. Le ikang a blebelel a Dios el doruul, le sel mesa napa el, ke di dolmii, mera el diak kumulak. Ke di dolmii, e mo sekukokl, le ke di omdik, me le di omdik, me omechur a deis, el se ng oingerang a ki harvest. Sei kid sel ultimate el the will a rengul a chad. E aki mo dmu er sei kid el one er a foundation er kemam el the will a rengum. E sel bo mengedmokl er a bedengem, e a techellem, me a techellel a rengalek el mo merutech er a alcohol a kmal mo kekerei. E sei kid el alcohol a dirrek ng bead. Dirrek el mo er a bachad me mengedmokl er ngii, e mo recycle, e generate a udoud. Ng di, sei kid a soak el kuk mo mechir a Irene. A Irene a ngar er ngii sel kuk teletelel a urerel a tekoi er a ureor. Imagine, Irene a ngalek el mei er a summer camp el bo el soal chad er a sers, el bo el entrepreneur. Yes. E bo losaod er tia el sers, e le a chad er a sers, se ke kot el mo merau. Uaisei. E ng ngar er ngii a ksilubii er tirka kid el chad el dechor a bit er ngak el uase Pearl. A remerau a rechad er a sers, le ng di diak el chad er a Belau. Me dokurulii ngike el ngalek er a Belau, e me bo lolalem, el oritm er sel economic power er a agriculture me a aquaculture. Le diak el sebeched el mecherei a napa me bo kucherar, e remittance er a ududem el mo tuobed er a beluu er a Belau. Sei a diak, sei a kiram el, aki kilengei el betok el chad, ngka kid el Bachat, me ngka kid el Felix, me ngike el Terebkul, me ngike el Dalton, me a Doctor Kitalo, me a Mari, el uase, ng diak a dekengei el mong el uase sel udoud el cheral a iasai a tuobed er a Belau. Ng kired el own er sel economic process. Le sekum a chad a mo ngar er ngii a economic process er ngii, e ng dirrek el kmal sel di mengedmokl er a delengcheklel me a klengar er ngii. Sei kid a ultimate goal el dirrek er a kuk urban growers. E kemam a mo dmak e kudmeklii tia el ureor. E tia el program a tada. Tada. Kmal tada. Tada. E omei, e ng ngar er ngii a mera el, oh, the t-shirt is so cool, you guys. It's so cool. Yeah. E ng ngar er ngii a detmiu, me a flask er a, le ng diak di moruul a blil a imelil el ralm. Le ng diak dousbech a ikal bottle, bottle. O, le ng kmal klou a urerel a bachat. O, er a recycling. Di melatk er a bachat a ul. Me a meringel a cheral e ng di ki outekau el mo mei, le sei kid el uldasu el kmo se do. Te ta er a limit er sel paspas el ngii a. E tia dirrek el part er a ureor er a PAIR, a omes er a urbanized poverty indicators, a lekedmokl aika kid el ureor er a tekoi er a sers, e aki omdasu e sei, e a kumerang el dirrek. Me ngak me a Doctor Kitalong, me a ua Doctor Yano, me tirka el chad er a PCC ua Felix, me a ua Bachat, me a ua Dalton, me a ua Terbkul. A dekedmeklii tiang e do me rengud el obechii, e kede ngosengesii sel techall er a rechad er a Belau el mo chebuul er a ikel beches el tekoi er a chelebuul. Kmal mera el tekoi. Er a urbanized poverty, me ng diak a bo de chebuul mo diak el sebechel ngar er ngii a wellness er a delengchekled. Le ng me mekuchais, a urerek a omes er a rechad el mechebuul, el ng diak a rechad er a ngodech el beluu el mechebuul. Te chad er a Belau a mechebuul. Uaisei. Me sel kuk mo ta er a show, e kuk mo smodii sei, ng di, this is the fun part, you guys. Register. Register. Register, ngka kid a Marin. Kmal mesaul a Pearl, le ngak a mera el oldubech er tir el, kom mo mekeroul a charm me a dellomel. Me tia el program er kemiu a aquaculture me a agriculture. E dirrek el kom omuchel er a remekekerei el chad, kede di lung age 14 el mo 18, e kmal di tada. Me ak dirrek el kmal mereng a sulel a Dios e Pearl a kuk mlo kirek el obengkemiu er chelechang. Thank you. God is good. Thank you. El a tirka el entrepreneurs a mengal mo betok er a chelsel tia el Belau, le health before wealth. Yes. A dang, kmal ungil. Ka bong e Moringa. Also, offer ak di mo add, sei kid el pre-camp, you can register there as well. It's May 26 to 27. E sel summer camp, the main event, a kuk mo held at June 7 el mo July 2. Wow. Sel omregister a local cooking class, e kuk ng dmu er a tia el rokui el summer camp. Automatically, automatically ng dmu. E dirrek el between er sei kid el event, e ng diak kim chitau, ng diak kim chitii a ngalek. Le ng ngar er ngii a ikel 25 el blai el ngellit er a chelsel Oreor, el telkib el metacherbesul a. Me sei a kuk mo part er a Belau Wellness Center, ng ngar er ngii tirke kuk client er a ikel obliil el doleked er sel urban garden, el mo er ngike el chad el telkib el mechitechut a bedengel el ng homebound. E tia kuk dirrek el partnership el obengterir a nurse er a homebound, a ua Amos. Shout out to Amos and the nurses. Omes er tirke el mechitechut a bedengir e te homebound er a chelsel a beluu er a Belau, e tirke el eru el dart me a derengir. Me te omais el oldingel er tir. Er a bek el sils, e ua Belau Wellness omes. Oi. E sei kid a ki omecher er ngii el mo er a rengalek, me ng sebechir a ngalek er a skuul el okedii sel garden, urban garden, el mo er sel delengchokl, el kuk ngosuir sel economics me a nutrition on the table. E a ngalek a suubii el uasei ng mekerang a de practice kindness. Uaisei, me a ungil. Mo diak di lomes a dengua er tir e bai kuk mo meruul a ungil tekoi el mo er tirke el tia el, e tia el program a kmal kiriu el me parents e consent, le tia physical, ng diak di el intellectual, physical, intellectual, e dirrek el spiritual, everything encompass er a ngalek me ng diak, mo physical el oureor, e mesuub, me ng diak di mngai er a classroom. Ng kekerei el taem a omngai er a classroom. Ng di omngai er a classroom, me ko uedikel. Uaisei. Le ng kirem el obo er a CRE, te osisechakl el omes a tissue culture, a dellomel, e early, e lak mla mo meduch el chad er a sers. Yes, sir. Irene el dilu, a saia, ng kot el kemam a ngar tia el olterau er tia el, me se me derellii tia el sers er ched, el rullii a ngalek, diak el di bo lomes er a sers, me se a chad er a sers a meringel. Ng sebechem el scientist el chad er a sers. Uaisei. Sel opportunity er a scholarship a ua tiang. Uaisei. Me ng se a uchul me aki ngar tiang a melasem el oldubech er se kid el uldasu me se me bo, bai me submit tia el camp. E ng ngar er ngii a bo msubii, aki promise er kau el mo ngar er ngii a bo msubii el mo change er a klechad er kau er a ta er a klebesei. Me ng diak di mo olterau er ngii, kemiu a mera el omerk er tia el ungil chais, el ungil klengeltengatel. Me chelecha kom uaseng age 14 el mo 18, e merekong e sel lebo el register e mari er a May 26 to May 27 el 9 a.m. el mo 4 p.m., e te automatically e Pearl el mo part er sel summer camp. Yeah, yeah. E sel May 26, 27 a actual event. Oh, me a le mei e te mesterir a rechad el present, me a omengur. Le tia cooking class. E me ng di ungil a kultur. Yeah, please, e mei. Mei, mei, mei. Mei. Oi, mei. O, ng dirrek el kmal mo ungil a renguk a bachats el ngar sel smile. So actually, May 26, 27, we need audience to eat too. So come. Come. Oh, oi. Come. Janice, a le ng diak domengur kau me a Craig. Kede di songerenger e mo, me kede sebeched el kora chuarm aike el ungil local recipe. E tia ngar tia el Palau High School multi-purpose. Yeah, leader sei kid el project, Dalton. Dalton. Dalton Thomas. Yeah. Sensei er a agriculture er a Palau High School. O, me sel a rengalek sel lemei, e te mo obengterir a obo er a CRE, e ng Felix Ngebau el kuk ngar er aike kid el techall el mo merek, e ng kuk ta el Sunday me ngar sei. Ng di kang simultaneously ng rotate, el ki target er a 100 to 150 children. El mei e ng diak kim kotoar, ka ki smiik rolel. E kuk mo er a Koror State, me ng ngar er aike el rokui el telengtengil aike el loruul a bachat. E mo er a BOA, el ngar er a ungil a terebkul, el ngar er aike el rokui el telengtengil, aike el ureor er a BOA, el obengkel a TTM, me a Bern, shout out to Bernie Sidoi. Bernie Sidoi, yay. El mo er a TTM, tirke el chad er a TTM, mo dirrek el one er a host, tia el Taiwan Technical Farm el ngar er a Imeliik. Me a bek el bedengel, me a CRE Aqua, me a CRE Ngerangklel. So, aika kmal betok, e sel lemei a rengalek a active. Te active el oureor e mesuub. Sei kid el synergy of putting everything of how a child learn is also an outcome of this summer camp. Tia dirrek el mera el ungil rak e Irene, le ng oltaut er a lead er aika el rokui el agency a mo dmak e oltobed er a oureor er a ta el uldasu. Kmal kired el omereng a saul, mereng a sulir a rubak er sei kid el techall er a rak el mase ng ngar er ngii a mera el bo el change er ngii el mo er a life er a rechad er a Belau. Kmal mera el tekoi e Felix, Pearl, Bachat, me a Mari, tia mera el klengeltengat, e kmal ko el ta el taem el omuchel, me a le ng kmal diak dobes tirke el omes ng Sers Ed, Sers Education. Oi, e ak dirrek e Pearl el uase ng di ungil a remeklou el chad a ki kuk mo kora di itmoech el mo er sei me ki mo omes er tirka el ngalek, e ki mo oeng er tir. Sel lekuk e loruul aika el gloves. E me dolemii. Uaisei. Ia, ia. Tia kmal ungil tekoi me kom meral mesaul el kuk mle er chelecha el tutau, me kede mo dmak e kom advertise. E kede omerk er a klengeltengat, e kmal mengideb er tirka el rokui el 14 to 18 year olds. Yes. Ng bo el register er a May 26. CRE. 2746-488-2746. Kom di call, e uase ng soak a register. E ng ngar er ngii a kora email er kemiu, tirka el mekekerei el chad er chelechang a kora di email. Oh, ng ngar er ngii. Oh, oh. So, ng ngar er ngii a teblo el email, but whichever is fine. E email a Faimau Maringa, FAIMAUMARINCA@gmail.com. Okay. So if you have any questions, send them email, me a lechub e ke di call er a obis. Me a Pearl Marumoto@gmail.com. E a ngklek er a, aikang Facebook, Messenger, Sayuri Marumoto. So if you don't want, just click that and ngar er a ngklem er a Facebook. Oh, ngklek er a Facebook a di Maringka Faimau. Yeah, just, yeah. And I'll accept you as a friend. I got to learn how to do that. Ai, ng diak kom kmal mesaul. E sel dengua again is 488 2746, me a 488-4983. Aika kid el two el dengua se el mlo mekedong. 2746 me a 4983. 983. Me a ungil, ng ngar er ngii a kora ngodech el dirrek el lmuut el somiu el melechel, a lechub e tiang kmal ungil, me kede kora kmal di look forward el. E a di ungil er a Mudelong a ki mo olturk, me sel lluut el merael el mo kmeed, e a kuk el somiu e kede lmuut el kora di. Please, please. Okay, me kom kmal mesaul. O, e Baat, Mari, Pearl, me a Felix, e kmal mesaul e Greg, me a Janice, me tia el Sir Seth. Thank you, Irene, for the impromptu host. We're so lucky. Oh, thank you. Bye.